转吧。啊 ，OK OK， 就。好的，不要放在这里，转在这个上面，应该是要容易秒。一定要转到这可以转，如果不好转还不行。你头上转好了，这个转不进去怎么弄？别的没有办法弄。刚刚比赛的葡萄我都不是不能弄。masih dulu lah nanti putarnya nanti. Nah, cocok pada cocok pada lah. Cocok pada cocok pada masih dulu. Itu tetap aja goyang kalau motor itu. Nanti cuma dimulihkan baru motor. Masih. Pakai kecil kecil, kecil kecil, kecil kecil siapa? Oke. Jadi tidak. Jadi tidak ini. Ni, ni, bukan. Ini, ini, ini. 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 Ini, Yes. Gak salah. Ini yang oke. Okay.